Mae Mellt efo ni, Cem Llwyfan, Steddfod yr Urdd, my boys. So, lle mae Mellt di bod, boys? Da chi lawr y Gaerdydd rwan, ydych chi gyd? Ie, byw yn Caerdydd, studio lawr yn Caerdydd. Ie. Mwynhau bywyd? Ie, popeth yn iawn. Yndi? Yn clywed bod chi'n hangio allan lot o bois ffug y gang yna? Dim ond Iolos i lawr yn Caerdydd. O, ie. Ond mae boes yn symud yna, Billy yn symud. Ie, so soon as, ie. Ie? O bil, a da chi'n mwynhau bod yn ganol cerddorion eraill? Ie, mae lot o cerddorion yn byw yn Caerdydd. Ie. So mae'n kind of sens y cymuned na o ran y cerddoriaeth sy'n gret i ni, really. Hwna be o'n i moyn cael wrth symud i Caerdydd. Gweld y bobl yn cerdded heibio, ond wylaid batel mae different regions, y dyn yn y bywyd ti eisiau. Bydd y ffwd o, bydd rwy'n helpu, ble mae'n y deulu, ys gen ti ffrindiau. Bydd ti cysgu heno, yn fensi ac allan. Bydd ti cysgu heno, ar ysgogion. Gigio dipyn o ddiweddar hefyd yn do? Ie, ni wedi bod yn brysur iawn yn Caerdydd, yn especially yn Caerdydd. Mae pawb yn nabod bod ni'n na nawr, a mae fel, os mae'n broblem, mae rhywun methu chwarae yn ymwneud. Ni sy'n cael y galwad yn gofyn, chi boes yn gallu dod kind of last minute and stuff, a ni wastad yn barod i chwarae, so... So chi di stand-by, standard stand-by... So ni wastad, ni moyn chwarae, nag i ni rili moyn neud i chwarae, so mae ddim yn broblem yn gwybod. Ie, ie. Ie, mae'n gret. Da chi fan 3 aelod ebyn hyn, o'ch chi'n efo bod yn fan 4 aelod wrth gwrs. Da chi ffeindio fo'n haws rheoli fel 3? Ni'n byw dan gilydd nawr, a ni gyd, efo'r un kind of mindset, I guess, o ran ni'n moyn neud a stuff. So ie, mae'n lot haws o ran ni. Cynni oedd y boes arall ddim really, like, not fully hearted mewn i kind of group of stuff. Ond da chi'n gwybod bod dyna da chi eisiau neud? Ie, exactly. A mae'n gweithio, ni wedi bod yn chwarae yn gilydd fel hyn ers bron 3 blwyddyn nawr, so sy'n odd, ond mae fe'n well fel hyn i gweld. A mae yna deryn bach yn deithau bod chi wedi bod yn recordio yn diweddar, dyn nhw'n wir? Ie, mae album i fod i ddod mas rhywbryd yn y ha, ond ni wedi bod yn recordio, a yn y ha fi'n cael bydd yn dod mas, so gallwch chi glywed y... Gyda Jical yn eithaf to? Ie, dal yn gweithio efo May, so bydd yn dod mas yn y lab o Jical, ie. A May sy'n bod cynhyrchu chi hefyd? Ie, May'n cynhyrchu ni dal, May'n great guy. Yndi? Great guy. Dipyn o foi? Ie, dipyn o foi. Gret, diolch yn fawr iawn boys, diolch am perfformio Steddfod yr Urdd, ac newn ni ddal fyny chi'n fian, ie? Paid o fi lan yn recovery. Mae'n efowyd nawr ydw flaen. Mae digon o amser i fod yn fenyw. O jablen tyndod ydyn nhw. Ni'n cofietu parach yn fach. Merch bach hapus, merch bach iach. O beth o'n y byd, digwyddodd i ti. O beth bydd nesaf mag i bagu. O dim ond bagu byta hyd. O merched ifanc clywed. A tablet tyndod ydyn nhw. A ni'n cofio ti parach yn fach.